nga inas. Dito'y puso si kalaeng tinapugno, nga ay ayate kasiksika ti amin ko. Puso ti agan anek dito'y puso si kalaeng tinapugno, nga ay ayate kasiksika ti amin ko. Puso ti agan anek malmes pusok tiliday, ulpitin ka ginubuay, sa engay pabalakday, kas mabagikti si dadasay, sa engay pabalakday, kas man bagikti si dadasay.